عندي فكرة عيش المشاريع. Bonjour, bonjour, marhaba bikoum aslam anas kol, vous êtes bien sur les ondes d'Express FM 103.6. Eh bien, c'est la grande finale, c'est oui, c'est la grande finale, 5e édition de Andi Fikra Lyoum. Pour cette saison, je n'akhtarou un autre candidat qui m'a tesmé au final. Il y a des gens, il y a beaucoup de présence ici dans la salle. Ça fait le choix du monde. Voilà. Aujourd'hui, on chauffe les candidats finalistes et aussi les candidats demi-finalistes qui cherchent aussi pour leur souhaiter bonne chance et aussi donc je vous les partenaires internes qui sont là et bien sûr les bénévoles Jounoud El Khafé et Aouna Barsha, ils sont là, les membres du jury, et je nommerai donc monsieur Abdelaziz Darrouz, Tasfiq Abdelaziz Darrouz, madame Wafa Makhlouf, Mr. Amin Chouaib, madame Emel Safar et monsieur Youssef Benira. حبيت نقول لك معنا cette édition est particulière, c'est la 5e édition. J'ai un peu suivi toutes les éditions, j'ai fait partie de la précédente. Donc c'est encore beaucoup d'énergie positive et beaucoup de talent qu'on a pu découvrir à travers les régions tunisiennes. Inch'Allah b'tawfiq les finalistes là aujourd'hui et aussi les demi-finalistes qui sont ici, qui retiennent la leçon et que Inch'Allah beaucoup d'entre vous peuvent réussir. حاجه بالك باش نقول انا شوي partie d'une autre association اللي ديما سلوغان تاعها في الانتربرونيا يقولوا وي اول وين. وانا ماذا بيا سلوغان تاعي نستعملوا اليوم زاد كلكم ربحي كلكم ربحتوا. Déjà, on va passer un trailer juste يذكرنا par ce petit passage de Andi Fikra, ce grand passage plutôt dans une petite vidéo. انك تولي انتربرونور سي كو راك اخترت ثنيه ماهيش ساهله، الطريق ماهيش معقد، انك باش تعمل ثنيه جديده هي كو توا كي انك تولي انتربرونور لازمك تكون عندك اون فيزيون اي دي زوبجيكتيف، اي كل يوم باش تفيق الصباح مالغري التعب والمشاكل تصبح فرحان اي موتيفي على خاطر قاعد الحلم نتاعك بالحجره اون نو ني با انتربرونور اون لو دوفيان. في عندي فكره مئات من المترشحين 21 متبالي باش يخلط منهم كان واحد بركه يربح، واللي الكانديدا نتاعهم كبشوا باش يخلطوا للفينال خاطر عندهم هدف واحد هو انهم يحلوا المشروع نتاعهم. وعندي فكره كانت قربتهم الهدف نتاعهم. اي وي بور لي بروجي اي ستارت اب يا كون سول ادريس برنامج عندي فكره. في عندي فكره درنا كامل تراب الجمهوريه 24 ولايه ما يقارب 3000 متبالي، رحله نتاع 9 شهور اخترنا 21 متبالي 4 بركه باش يخطروا الفينال ومتبالي واحد باش يربح. 24 ولايه 100 متبالي 21 كانديدا 4 فيناليست ان غانيون 20 مليون. لي بلاص سون ليميتي شكون باش يخلط الاخر؟ مرحبا بكم في عندي فكره. Maher Khlifi, donc le premier des candidats, Bahri Abdelaziz, Mohamed Khalil Menebel et la candidate Nour Akrimi qui est de l'Université centrale. أنا واحد من الناس متذكر برشا حاجات حلوين صاروا في عندي فكرة. Franchement, je remercie les partenaires et que je commencerai par le partenaire, le sponsor, sans lequel la 5e édition n'est pas. Donc je nommerai Tunisie Télécom et j'inviterai Madame Sonia Logani, directrice communication, pour partager معنا cette 5e saison. Merci. 5 ans c'est important. 5 ans, le chiffre 5, il a une symbolique très forte dans notre culture. Donc je suis très très fière d'assister à la 5e saison de Andi Fikra. Une idée qui a démarré sur un simple brief à notre agence partenaire qui est Mindshare pour justement nous trouver un canal spécifique pour parler aux entreprises et aux chefs d'entreprise. Justement, aujourd'hui, on peut parler carrément d'un club dans Andi Fikra, vu les finalistes qui ont pu aboutir et vu le nombre de projets qui ont été lancés, même le gagnant.
les gagnants, il y en a d'autres, je vois chaque jour, il y a des invitations des entrepreneurs, où ils disent j'ai participé, j'ai profité de Andi Fikra, et ça m'a aidé qu'aujourd'hui, le projet MTA, il voit le jour. Eh ben, c'est très bien, ça nous donne une idée de constitution d'un alumni peut-être d'Andi Fikra. Toutes les personnes qui ont participé, ne serait-ce qu'en soumettant l'idée, peuvent effectivement se constituer en réseau. Ces personnes à ma gauche qui ont beaucoup de valeur et qui ont beaucoup d'engagement bénévole, faut-il le préciser, je crois qu'elles ne verront pas d'inconvénient à continuer à les accompagner, en tout cas à les éclairer de quelques conseils. Je citerai l'Université centrale et je nommerai la directrice générale du groupe Université centrale, Madame Houbeb Ajmi. Merci beaucoup. Merci tout le monde. Donc, effectivement, l'Université centrale était un des supporters de ce projet, de cette initiative, parce que je considère que c'est de notre devoir d'identifier les jeunes qui ont l'ADN d'entrepreneurs. Dernier mot, احنا كيف اكسبريس اف ام ماذا بينا نحكيو على روحنا شويه. اللي نجم نوعدوا تو مدام لوغاني لهنا نو بارتنير لهنا لي زونتربرونور لهنا لي جون لهنا لي ممبر دو جوري اللي عذبناهم لهنا موجودين بحذنا كيف اي با اللي نجموا نقولوه لهم الكل اللي نوعدوهم لا سيزون جايه تكون فيها تجديد. احنا ديما نقولوا الخمسه باهين احنا ديجا في اليدين عندنا خمسه نخمسوا لازم بعديك يتلموا ببعضهم ونتعداو للقبضه ونتعداو لليد الثانيه. دونك لازم ان شونجمون اي يوغا دي شونجمون وان شاء الله نوصلوا لهذايا اللي نجم نقولوا اللي فرح برشا كي تشوف لي فيناليست كل واحد من ريجيون. فما تونس موجوده لكن زغوان موجوده لكن قفصه موجوده اي سا نو في تري بليزير قروان القروان كيف دونك ان شاء الله هذايا بالطبيعه يكون لا توندونس العام الجاي اي برافو لي فيناليست. نعرف ما نحبوش نطولوا عليكم باش انتوما كيف تكونوا مركزين بالكدا. بون شانس ا تو الموند. اليوم باش نعرفوا شكون لو غانيون de la 5e édition de Andi Fikra. Donc, on a fait une tour de table, on a le jury, on a les gagnants, les 4 finalistes plutôt, et les gagnants aussi. Et là, on va passer aux choses sérieuses. Donc, Medabaya Tasfiqa, Kouya, Barsha, pour le premier candidat, Abdelaziz Bahri. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Bahri Abdelaziz, cofondateur du projet Charbon Vert. حبيت نبدا بالمشهد هذايا في وسط العاصمه باب سعدون. فضلات في الماده. شكون فينا يعرف تونس قداش تنتج فضلات؟ اكيد فما شكون يعرف لكن برشا فينا ما نعرفوش. حسب اخر احصائيات قامت بها لونجيت في تونس، التونسي ينتج ابوبخي 800 غرام دو ديشي بار جور. يعني احنا التوانسه الكل قاعدين ننتجوا في 7 مليون دو طن بار. في ال 7 مليون دو طن هذم فما 4 مليون دو طن دو ديشي فيري اغريكول. متصير الفالوريزاسيون كان نتاع 1% منهم اون ان سول برودوي اللي هو الكومبوست. 6000 انفراكسيون تعملت ان 2015 للحطابه اللي قاعدين يقلعوا في الجر ما غير رخص. وين ماشيين؟ وشنو الحل؟ قبل ما نختم حبيت نقول حاجه اللي البروجي هذايا نتاعنا لو شاربون فير مايلو كان الخطوه الاولى فيغ الحلم نتاعنا الكبير اللي هو لا كرياسيون دان سونتر دو فالوريزاسيون اي دو تري دو تو تيب دو ديشي. ان سونتر ان شاء الله باش نحافظوا بها على الانفيرومون في تونس ونخليو تونس خضراء في عينينا وفي عينين الناس الكل. ميرسي بور فوتر اتونسيون اي ا فو كيستيون. ميرسي عبد العزيز. تصفيقه كبيره على محمد خليل. Assalamu marhaba bikoum. Mohamed Khalil, ingénieur mécanicien de l'INIT, 17 années d'expérience industrielle, s'inspirant du slogan anglais Waste to Value. Nous comptons créer une entreprise qui s'intitule W2V. Chacun de nous, au minimum, chaque matin, boit un café. Plusieurs d'entre nous boivent plusieurs cafés par jour. On estime la consommation mondiale de café à 9 millions de tonnes annuelles. Au niveau de la Tunisie, c'est 23 500 tonnes importées côté Office du commerce tunisien. C'est environ aussi 14 100 tonnes jetées dans l'État, dans les poubelles et les décharges publiques. Par ailleurs, il existe principalement 3 principaux concurrents qui sont l'Humus, la Vert Service et El Khadra. Au départ, notre produit Orga Ferti est l'axe de notre stratégie marketing qui s'articule autour de la stabilité de la qualité offerte aux clients, l'orientation client de nos processus. Nous garantissons par ailleurs des prix. Mohamed Khalil, je suis désolé de t'interrompre Mohamed Khalil, mais bon, c'est la règle du jeu.
ملي بدينا l'expérience معناتها نحترموا الخمس دقائق. Elle est souriante. Elle est aussi la dernière اللي خلطت في السيليكسيون. Je nommerai ونحب تسبيق زاد كيف كبيره برشا نور عكريمي. عسلامة نور العكرمي étudiante en 3e année ingénieur informatique système d'information. في بالكم عندنا 40,000 كفيف في تونس، 40,000 شخص يحتاج المساعدة. عمرها ما كانت المساعدة تقتصر على الماديات، المساعدة ساعات إنه نوجهوا الإنسان في طريق إنه يعمل على روحه. دونك البروفي متاعنا في أواخر العام الثالث هو 1,139 مليون. Top. نور عكرمي. Donc merci d'applaudir ماهر خليفي. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. أنا اليوم باش نحكي لكم على امرأة تونسية حرة، وبنخص المرأة التونسية اللي تخدم في القطاع الفلاحي، المرأة الريفية. هنا عندنا لافيلياسيون دي فام رورال باش يكون عندنا دي زامباسادور احميني باش يتوجهوا وين الفام رورال، باش نمشوا لها احنا، باش نسجلوها على الابليكاسيون في التابلت، والانفورماسيون باش تتحول للبلاتفورم احميني، يصير فاليداسيون، ومن بعد تمشي الانفورماسيون للسيناسيس لهنا يصير انسكريبسيون اي ايدنتيفيكاسيون دو فام رورال، يبعثوا لنا الماتريكيل نتاعها، تولي وقتها باك الماتريكيل هذيك كوتيزي تمشي اقرب عطار موجود في الدشره، غادي تنجم باك النمرو هذاك تخلص الكوتيزاسيون نتاعها كما قلنا، كما تحب وين ما تحب وقد ما تحب، اللي توصل عندها هاك المبلغ اللي مطلوب منها. لهنا الكل الناس كل رابحين، واهم ربح هو للمراه الريفيه اللي باش نحققوا لها لاسيرونس دو سونتي نتاعها، باش تمشي تعدي كرامتها وعندها الكرني نتاعها، ما عادش تحب الكرني الابيض. ومن بعد زيد هذا كله باش تولي كيف ندادها، كيف اللي يخدموا في لي سونتر اوربان اللي هي باش تولي عندها روتريت، باك المنظومه الجديده اللي باش نعملوها، وتولي كل شهر تمشي تجبد الروتريت نتاعها. ولهنا نقول لكم ميرسي، وان شاء الله يعجبكم البروجي. ميرسي، سيتي ماهر خليفي. ماهر خليفي لو 4 كانديدا. ماهر جاب حدايا في كان في الشفافيه. مانيش في نسحر. دونك هذه اليوم من بعد تحط فيها الفوت، اي لي جوري باش يختاروا ان كانديدا. الفوت يصير في الصاله. سي الفوت نتاع الصاله ماهوش هو بيدو الفوت نتاع الجوري، نتعداو للاربيتراج بور كونيتر لو 5e gagnant دو عندي فكره. J'invite, avant de connaître le finaliste, le gagnant, les demi-finalistes, il y aura un prix, où il corp, ça met tout, le prix de la combativité. Donc pour moi, tout le monde a gagné, pour le corps, tout le monde a gagné, et plus particulièrement, le prix de la combativité revient à Si Nizar Ben Bengerden. Nizar! Mabrouk Nizar. Donc, Madame Afé Mahlouf, je te donne un peu de suspense. Alors, c'est le premier point. C'est les femmes rurales qui ont gagné et c'est Meher Khlifi. Mazel, ça, le jury, les membres du jury ont voté. Outawa, Madame Akrimi, directrice exécutive des entreprises, chez marché d'entreprise. Trolli Shkoun, le gagnant, voté Menand Sal. Ce sont les 4 candidats. Ça, c'est les scores des votes. Le candidat, voilà, donc. Un peu de suspense. Le candidat élu par la salle, c'est Meher Khlifi. Donc Meher Khlifi est le gagnant pour la 5e édition de Andi Fikra. Meher شدوا ماهر هرب. ماهر نذكروا للبروجي نتاعو اللي هو ديديé pour la femme rurale. ماهر بحثنا
Meher Khlifili, le projet MTA, c'est une application dédiée à la femme rurale. Toute la famille Express FM pour son support. C'était une expérience très enrichissante pour moi. Aussi, je remercierai Jounoud Khafé, notamment Rania et Hichem Ben Amara qui m'ont supporté. Meher Mabrouk, Meher Khlifi, mesdames et messieurs. Madame. Meher Khlifi, le gagnant de la 5e édition de Andi Fekra, projet Ahmili. Mabrouk Meher. مبروك نحب ناخذ جوست s'il vous plaît كلمة الأخرانية ماهر s'il vous plaît. لحظة تاريخية، كلنا ساهمنا وكلنا فوتينا للفام رورال بالحق. هاو الوقت اللي باش تاخذوا حقها. شكرا للجميع. Je vous remercie pour votre suivi, votre support et on vous donne rendez-vous pour la 6e édition. Merci tout le monde. Ciao ciao, bye bye. عندي فكرة، عيش المشاريع.